Bɔ é yà sɛ wá kó àwọ̀. Doo nú we gbɛví, nɛ̌ a fɔ́n gbɔn? Un fɔ́n ganjí mɛ. Fɔ́n ganjí a? Alo ye. Matɛ. Sunzú glegbenu. Kú ɖe ɖokpó. É lɔ nu kpakpa cɔncɔn nɛ. Acɛ ɖo ye. É ná cɛ nɛ. O é ma. Dó gbe mɛ ɖo mǐmɔ lɛ. Doo nú mɛ mǐtɔn gbǎví wɛkɛ́ DNTV tɔn kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Mɛ mǐtɔn diaspora tɔn lɛ́ɛ gbɔn fí bó dó gbe ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ. Eyɔ. Ɖɔ é ná cɛ nú yě káká. Eyɔ. O ma hɛn mǐɖée lin ǎ, o mɛɖaxó sí yě ná dó alɔ mǐ bɔ mǐ ná ɖidó nǔ wa lɛ́ɛ jí. Gbangban gbeɖegbeɖe. É sɔgbe. Sɛlɛmɔ jɛ lo. O mǐ lɛ́ kɔ wá nǔgbó jí mɔ kú ɖe ɖokpó mǐ ná yi. O bɛ́ yà sɛ wa. Gbɛví. O nǔ wa yǎyá ɖé ɖěvo bɔ a byɔ́ mɛ gbɔn wɛkɛ́lámɛ sín gɔnu sín nǔwa lɛ́ɛ mɛ, mɔ̌ jɛ́n mɛ gbese gbɔn wɛkɛ́lámɛ sín gɔnu sín nǔwa lɛ́ɛ mɛ. Nɛ̌ nǔwa lɛ́ɛ yǎyá ɖé, ntɛ́ ka já ɖyɔ́ ɖ'é mɛ, nɛ̌ ntɛ́ ka nyí nǔ ɔ́ tawun, a ma tínmɛ nú mì wɛ. É ná cɛ nú we cóbónú é ka ná yi fínɛ́ ɔ́, ní tó towe ɖe gěsí nǔ e nyí ɖo gbǎví nǔkpɛ́nnɔ gɔnu DNTV ɔ́, ní ɖɔ nú mì. Ɛ ɖɔ sɔn mi. Un gbɔn fí bó ná flín ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ Ben Asɔgba ɔ́, ajɔ̌gbasá DNTV diaspora tɔn. Hǔn a nɔ jlá nǔ tawun. É wɛ mǐdɛɛ nɔ wa azɔ̌ ɖe, mǐdɛɛ ɖo fínɛ́. Hǔn é nyí ɖɔ a nyí axisinɔ ɖé, bɔ a jǎ gbɔn télé bó ná sa nǔ, abǐ a nǎ gbɔn radio bó ná jlá ajɔ̌ ɖé ɔ́, mǐdɛɛ wɛ mi ná mɔ. Ɖo service commercial ɔ́, kpó mɛɖaxó Agbosu Nathanaël kpó. Mɛɖaxó Agbosu Nathanaël kpó. Ɖě gbɛví ka ɖɔ gbɔn é ɔ́, é nyí ɖɔ hǔn ɖé ɖyɔ́, wefɔ nɔ ɖyɔ́ azɔn ɖokpó. Gbangban gbeɖegbeɖe é ɖo ní gbɔn. Gbɔn yɛkan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ mǐ tunwun ɖɔ mǐ ná gbɔn fí, bó ná dó gěsí mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ, axisinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e ko nɔ kpɔ́n DNTV, bó nɔ́ ɖótó diaspora é, ɖɔ nǔ yɔ̌yɔ́ yɔ̌yɔ́ mǐ ba wlɛnwín ɖé lɛ́ɛ lo lɛ́ vɔ́ bɛ́ ɖó tito ɖá ɖá tɔn mɔ ɖó énɛ́ ɖó tito mɛ ɔ́ mɛ. Bɔ é ná nyí nǔ bó lɛ́ vɔ́ jɔ acɔ́, bó ná lɛ́ vɔ́ dɔn gbɛtɔ́ hú ɖěe mǐ ɖe gbɔn é ɖ'ayǐ é. É nɛ́. O nǔgbó wɛ, é ná jɔ gbɛ, é ná lɛ́ jɛ acɔ́ hú lě e mǐ ko ɖe gbɔn ɖ'ayǐ nǔgbó, bɔ nɛ̌ nǔ yǎyá ɖé ɖě mi ka hɛn wá din lɛ́ɛ? Tlɛ tlɛ nǔ ka wɛ bó sɔ́ mi. Titomɛ ɖě ɖo te lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo télé ɔ́ kpáxwé, lo lɛ́ vɔ́ ɖo radio ɔ́ sín akpáxwé. Ɖě mɔ ɖo télé kpáxwé. Télé ɔ́ kpáxwé ɔ́. Ɖo télé ɔ́ kpáxwé ɔ́, mǐ ɖó émission yɔ̌yɔ́ ɖé din, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ Jardin d'Éden. Ah, jikpá yɔ. Jikpá e Mawu dó ɖ'ayǐ, jikpá ɖě ɖɔ Jardin d'Éden ɔ́, é mɛ nǔ nyi akɛ́ɖɛ́ jɔ ɖo Jardin d'Éden mɛ nɛ́. Abǔn ɖagbe lɔ ɖ'é mɛ. Nǔ ɖagbe Jardin d'Éden mɛ kpɔ́n. Nǔ jɔ Jardin d'Éden mɛ sukpɔ́ sín. Hǔn mǐ lin tamɛ ɔ́, mǐ zé titomɛ émission mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'ayǐ, un ylɔ́ Jardin d'Éden. Jardin d'Éden ɔ́, émission mɔ̌, nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ko ɖe ɖo télévision ɖé xwé ɖo Benɛ́ fí ǎ. Ah, jɔ cɔn wɛ nɛ́ ɔ́. Un ɖɔ bó dó zǒgbé jí ɖɔ ɖě kún ko ɖe ɖo télévision ɖo Benɛ́ fí ó ɖě ó ɖe ǎ. Ɖó mi ma mɔ ɖɔ nǔwiwa ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ nɛ̌ ylɔ́ ɖɔ maître de cérémonie. Maître de cérémonie nukúnɖéjí nukúnɖéjí ɖě ko ɖo Benɛ́ fí bɔ è tunwun, bɔ énɛ́ ɔ́ byɔ́ alɔ nú yě. Gbangban, é dá mi lójú nú é dá mi lójú. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ja nɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn sín nukɔn. Bɔ hwɛ mɛ e nyí axisinɔ ɖé, ajɔ̌ ɖé wɛ a nɔ sa, azɔ̌xwé ɖé wɛ a ɖǒ, bɔ a ba ná zé azɔ̌xwé ɔ́ ná dó gěsí ɔ́, nǔwiwa énɛ́ ɔ́, nǔwiwa ɖagbe bǐ wɛ bɔ a nǎ gbɔn jí. É mɔ nɛ ɖe nɛ. Mi mɔ yɛ ɖo dǐndín din ya. Bɔ mɛɖaxó Dɔnklama Balo. Bɔ mɛɖaxó Dɔnklama Balo wɛ ɖo nukɔn ná. Mi ná mɔ ɖɔ azɔ̌xwé ɖaxó ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě kpó mǐ kpó ko ɖo kpɔ́. É mɔ è ɖe ɖo yɛ ɔ́ mɛ. Énɛ́ mɔ mi ɖe nɛ́. Hǔn mi ma é ɖě mi mɔ mɔ̌ din ɔ́, mi mɔ ɖɔ bar ɖokpó ɖo émission ɔ́ mɛ. Nǔsatɛn. Nǔsatɛn, nú ɖɔ mi yi ahannutɛn ɔ́, fí ɖě ahansatɔ́ nɔ nɔ, mɔ̌hunkɔtɔn ɖokpó mɔ̌ ɖo é ɖo émission mɛ. Hǔn hwɛ mɛ e mɛ ɖé bɔ a ba bónú ɖɔ è nǎ tlɛ́ azɔ̌xwé towe sín nǔɖé wɛ a? Nǔ e a nɔ sa é ɔ́, mǐ ná tó ɖ'é jí wɛ a? Kabǐ è nǎ kɛ nu ɖ'é jí wɛ a? Nɔtɛn ɖagbe bǐ xwíí ɔ́ nɛ́. A wǎ fínɛ́ ɔ́, yě ná jlá ajɔ̌ nú we bɔ xó bǐ mǐ ná jlá ajɔ̌ nú we bɔ xó ɖé ná ɖe wá. Gan nabí mɛ lɛ́ɛ wɛ è nǎ dín gbǎví nukpɛ́nnɔ kléwún mɛ? Jardin d'Éden ɔ́, samedi 11 heures. Gan 11 mɛ. Síɖígbe. gan 11 mɛ. Énɛ́ wɛ énɛ́ ɔ́ ɖe, bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ xo ɔ́ vɔ̌ gbɔn jí ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖo gan 9 mɛ zǎn mɛ tɔn. É ná cɛ nú mi, mi ɖěvo jí. Tribune de la femme. Mi ma mɔ ɖɔ mois de mars mɛ mǐ ɖe a? Gbidigbidi. Gbidigbidi bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná zé yě ɖó ajo. Gbangban. È nǎ dó yě ajo ɖaxó. Tribune de la femme ɔ́, xó e ko kan nyɔ̌nu tomɛ, è nǎ ɖɔ xó ɖ'é jí. Mi mɔ jɛ mɛ a? Donc nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, lundi 21 wɛ énɛ́ ɔ́ ɖe. É wɛ énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ bɛ́. Émission yɔ̌yɔ́ wɛ bó byɔ́ tito mɛ ɔ́ mɛ. Entretien du dimanche. Entretien du dimanche ɔ́, è nǎ yí tonukún ɖaxó. Gbɛtɔ́ tonukún ɖaxó tomɛ fí tɔn. É sixú nyí to ɖěvo mɛ tɔn, lo ɔ́ é ná nyí tonukún, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, é ná ɖɔ xó ɖó gbɛzán tɔn jí wɛ a? Gbɛzán éɖée tɔn jí. Gbɛzán éɖée tɔn jí. Nǔ e nyí toxo jí wɛ a? Ɖo toxóɖiɖɔ sín alixo wɛ a? Tohunnukún sín alixo wɛ a? Bɔ nǔnywɛ́ e ɖ'é mɛ é ɔ́, toví tosi ná cyán ɖ'é mɛ. Énɛ́ wá yi ɔ́. Mǐ ɖɔ énɛ́ wá yi ɔ́, mǐ wá ɖɔ au quartier général. Mi ma mɔ ɖɔ toxo ɖokpó mɛ ɔ́. QG. QG. Mi ma mɔ ɖɔ QG ɖokpó, nǔ e nɔ jɔ fínɛ́ nɔ sukpɔ́ a? QG ɖokpó, CQ ɔ́ sín asá mɛ xó lɛ́ɛ bǐ nɔ wá é. Donc QG ɔ́, xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖe a? Ajɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ɖe bɔ mǐ ná gɔn ma jlá ɖo QG ǎ. Hwenu e a wá QG ɔ́, CQ ɔ́ wɛ ná jlá ajɔ̌ nú we. Bɔ toví tosi lɛ́ɛ bǐ ná tunwun ɖɔ a, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, nǔ yɔ̌yɔ́ wɛ bó tɔ́n, éo, nǔ énɛ́ ko ɖe ɖ'ayǐ, bɔ nabí lɛ́ɛ nɔ sa. Ajɔ̌ ma ka ná kan ɖo mɛ ká CQ ɔ́ nyí wɛ. CQ ɔ́ ɖésú ɖíe. Nɔ te kpɔ́n mɛ yi, mɛ sí wɛ a ja ɖɔ yi. Mɛ sí wɛ a ja ɖɔ yi, nɔ te kpɔ́n. Mi yá wǔ jó CQ ɔ́ xó dó. É ɖɔ mǐ jó dó, gan mɛ wɛ. Mi jó CQ ɔ́ xó dó. CQ ɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖo mercredi 12 heures. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ. Azǎngagbe lɛ́ɛ. Gan 10 mɛ. Énɛ́ gan 10 mɛ. Gan 10 mɛ. Énɛ́ wɛ énɛ́ ɔ́ ɖe. Édito sport. Nǔ e ko kan lɔ̌nyijǐ fɔ́nkan énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ kɛ nu d'é wú, mi ma mɔ ɖɔ écureuil mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo wɔ̌xó ɖo kpɔ́ bɔ è ɖo nyǐkɔ ɖyɔ́ wɛ bɔ è ja lílɛ́ ada ná é nɛ́. Mɛɖaxó mǐtɔn Hunmabu é wɛ ɖo nukɔn nú nǔ énɛ́ ɔ́. Mi mɔ nǔ jɛ mɛ a? Donc è nǎ kínkɛ́n bó ná kínkɛ́n bó ná gba jɛ mɛ nú nǔ e kan fɔ́nkan bǐ xwíí. Matin d'Éden. Mi ma tunwun Matin d'Éden ɔ́ ko ɖe ɖ'ayǐ sín tɛgbɛ a? Bɔ énɛ́ wɛ nyí nǔwiwa ɖaxó bó ɖo xwé ɔ́ gbe sín hwebǐ hwenu, sín bǐbɛ́mɛ káká jɛ égbé. Matin d'Éden ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ lílɛ́ ada ná kpɛɖé, bɔ nǔ yɔ̌yɔ́ ɖé lɛ́ɛ byɔ́ mɛ. Nǔ yɔ̌yɔ́ ɖé lɛ́ɛ byɔ́ mɛ. Mi jango, mi jan, mi lɛ́ vɔ́ lɛ́ ɖaxó ɖagbe ɖagbe ɖé lɛ́ɛ byɔ́ mɛ din. È ta lo xwísé. È lɛ́ vɔ́ ta lo xwísé. Lo ɔ́, xó e ɖo fínɛ́ é ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́, é nɔ dín ɖo radio, bó nɔ lɛ́ dín ɖo hwenu ɖě díndín ɖo télé wɛ ɔ́. É nɔ lɛ́ dín ɖo radio. Amɔ̌ din é ɖo mɔ̌ ǎ. Télé ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Kɛ́ɖɛ́ wɛ din. Lo ɔ́, ganxixo énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ ɖo radio ɔ́ jí ɔ́, mǐ zé nǔ ɖěvo ɖo fínɛ́. Réveil matinal abi tɛ. Réveil matinal. Réveil matinal ɔ́, é nyí ayǎjijɛ sín émission ɖé sín titomɛ ɖé bɔ fínfɔ́n zǎnzǎn. Fínfɔ́n zǎnzǎn wɛ è nǎ dó káká wǔ nú mɛ lɛ́ɛ, fínfɔ́n mɛ lɛ́ɛ kpódó xó lómílómí lɛ́ɛ kpán, info tɛntɛnmɛ lɛ́ɛ. Ganjí, ganjí, nǔ jɛ ɖó to jí, akpá ɖé akpá ɖé xwé, akpá ɖé xwé, è nǎ xo bǐ kplé lo ná kɛ nu ɖó, é wɛ réveil matinal ɔ́. Gbɔn fínɛ́ ɔ́, mǐ ó wá radio jí azɔn ɖokpó nɛ́ mɛ. Mi mɔ jɛ mɛ a? Entre filles. Entre filles e ɖɔ è ɖe din é ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɛ́ntin. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɛ́ntin. Xó ɖɔ ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɛ́ntin. Bɔ mi ma mɔ ɖɔ fí e nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖe ɔ́, xó kún nɔ hán gbeɖé ǎ. Xó ɔ́ nɔ hán gbeɖé ǎ. Nyɔ̌nu ɖokpó ka ná sin bló gbɔn entre filles, xó tɛ́ mǐ ná ɖɔ ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ. É ɖo mɛ ɖě sín hwɛndo mɛ é, a zɛ ablá kínkɛ́n. É nɛ́. Donc entre filles ɔ́, nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn wɛ. Bɔ é nyí nǔwiwa ɖaxó ɖé ɖo radio ɔ́ jí. Ɖo xó mɛ kɛtɛ nɛ. Ɖo wɛ kɛtɛ Diaspora FM tɔn. Énɛ́ ɖo Diaspora FM ɖo 102.3 FM. Ganjí, ganjí, ganjí. Bɔ bɛ́ sín lundi kpódó mercredi kpó wɛ. Mercredi kpó. Tɛnígbe kpó azǎngagbe kpó. Tɛnígbe kpódó azǎngagbe kpó. Lo ɔ́, zǎn mɛ sín nǔwiwa wɛ. Gan 10 mɛ gbadanu tɔn. Énɛ́ gan 10 mɛ gbadanu tɔn. Gan 10 mɛ gbadanu tɔn wɛ. Gbɔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, fí e è ka ɖɔ entre filles ɖe ɔ́, súnnu lɛ́ɛ lɔ ɖó ná ɖɔ xó. Gbangban entre hommes. Entre copains. Mɔ mi ɖɔ. Ange Copain. Ange Copain. Énɛ́, bɔ è nǎ sɔ́ hwan yěɖée tawun. Ɖó xó e nyɔ̌nu lɛ́ɛ kɛn mɔ, xó e nyɔ̌nu lɛ́ɛ mɔ do ná kpó e ma mɔ do ná kpó, bɔ mi yi kínkɛ́n é ɔ́. Abi nɛ̌? Énɛ́, súnnu lɛ́ɛ ná hɛn gba. Abi nɛ̌ Copain ka sin ba? Ɖě nyí gbɔn é ɖíe. Nɛ̌ Copain ka sin ba nyɔ̌nu gbɔn a jí? Bɔ é ná jí. Nyɛ ɔ́ nyɛ yi dɔ̌n din ǎ. Édito Sport énɛ́ ɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖo radio ɖésú. Mi mɔ jɛ mɛ ɖaxó Hunmabu ɔ́ ɖě bló ɖo télé ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ zé wá radio ɖésú. Tribune de la femme. Tribune de la femme ɖě mǐ ko ɖɔ é ɔ́. É lɛ́ ɖo radio ɖésú. É lɛ́ vɔ́ ɖo radio jí bɔ Entretien du dimanche ɖě xó un ɖɔ é ɔ́. É lɛ́ ɖo xlɔ́ kɛ́tɛ́ diaspora jí. Bónú è nǎ ɖo ajɔ̌gbasá din ɔ́, alǒkan tɛ́ è ka ylɔ́? Ɖó un ja jlá ajɔ̌. Amɔ̌ ko jɛ wa, ajɔ̌ jlá un ɖe gbɔn nǔ e mi ɖɔ tɛnmɛ lɛ́ɛ jí bɔ é jló mì. Alǒkan tɛ́ un ka? Mi ja ajɔ̌gbasá ná ylɔ́ gbé ɔ́, mi ná ylɔ́ 90 00 16 15. Ɖɔ dɛ̌dɛ̌ nú yě. 90. 90 00 16 15. Ají mɔ ɖɔ dó ayǐsɔ́gbe mɛ. É mɛ yi 9 lɛ́ɛ kpo. 9 lɛ́ɛ kpo. Tata lɛ́ɛ kpo. Ɛn? Tata we. Tata we. Étɛ́ ɖɔ gɔ́ ɖe? Lɛ́ kpo. Lɛ́ kpo gɔ́ ná. Tlɔ́ kpo. Tlɔ́ kpo. Lɛ́ kpo. Lɛ́ kpo fɔfɔ tɔn. Atɔn. Lɛ̌ vɔ́ ɖɔ numéro ɖó ayǐsɔ́gbe wegɔ́ ɔ́ mɛ. Ɖó nyɛ wɛ yi bónú, nyɛ wɛ yi bó má go jagé. Nyɛ wɛ yi bónú bɔ un mɔ vǐ ɖé alitó bɔ un ɖɔ: "Comment tu t'appelles?" Bon, é ɖɔ nyǐkɔ tɔn bɔ un ɖɔ: "Tu es en quelle classe?" "Sixième." Ayi. "Tu as quelle moyenne?" "12." Bon, français gbe mǐdɛɛ mǐ ɔ́ zé ɖó ayǐsɔ́gbe. Un dó gbe mɛ ce ayǐsɔ́ lɛ́ɛ. 90 00 16 15. 9 lɛ́ɛ kpo ɖo. Tata we, lɛ́ kpo, tlɔ́ kpo gɔ́ ná. Lɛ́ kpo gɔ́ ná, atɔn bɔ é go. Hwenu ɖé mi ylɔ́ ajɔ̌gbasá sín alǒkan ɔ́, mi ná jɛ mǐ jí. Bɔ ajɔ̌ ɖé ná jlá mi ɖe ɔ́, mi ɖo gbesisɔ mɛ. Ényí mi ka syɛ́n fɛn ɖo akwɛ́ jí ǎ. Éo, mi syɛ́n fɛn ǎ. Ée kan cɛ nu e awo bɛn xo bɛn. É ɖu gán cɛ ju awo. Eo, ganjí, ganjí.